pieza dentaria. Ok, ahora hablemos de esa conexión que ocurre entre la articulación temporomandibular y la columna cervical. La postura ideal es esta postura que tengo en este instante, lo que me están observando, ¿sí? Donde hay un cierto grado de inclinación, tenemos una lordosis normal en columna cervical, que nos va a mantener pues esa amortiguación en la cabeza, ¿sí? Y vamos a tener pues nuestra cara de manera recta hacia el frente. Cuando esta postura se modifica, por ejemplo, tenemos una protracción, que es la imagen del centro, pues la columna cervical ya no va a estar en una lordosis, ya no va a tener una curvatura hacia atrás, tiende a rectificarse, pero hacia anterior, así como se ven las vértebras cervicales bajas van a tener una constante flexión y las cervicales C1 y C2, que es el atlas y el axis, van a tener una constante extensión. ¿Qué va a pasar allí en una protracción? Pues en esta cabeza adelantada, la posición del ioides va a cambiar con respecto a la C3, que debería ser su posición anatómica normal y fisiológica. Por lo tanto, cuando cambia la posición hacia una protracción o una cabeza adelantada, como se le llama también, pues la ATM va a tener una retracción, ¿sí? La mandíbula va a tratar de retraerse, acortando los músculos supraioideos y los músculos occipitales que están acá atrás, se insertan entre la cervical y el cráneo, son muy chiquiticos y ellos estabilizan normalmente la columna cervical para mantenernos estable en estado neutro. Pues esos músculos se van a irritar y los flexores profundos de la cervical, lo que me permite hacer un movimiento, si yo me coloco resistencia, me va a permitir hacer esa fuerza, esos flexores profundos, que son el largo del cuello de la cabeza y el recto anterior y el lateral de la cabeza, se van a tensar, van a tener mucha tensión porque siempre van a estar alargados. ¿Esto qué va a crear? Esto va a crear mucha disfunción, sobre todo en los músculos suboccipitales, que siempre van a estar contraídos, y esa contracción como consecuencia o como síntoma va a tener la persona cefaleas tensionales. Normalmente, como lo dije al inicio, es uno de los síntomas que mayor se da en estos pacientes que tienen alguna disfunción en la ACTMD. Ok, en la retracción, ¿qué ocurre en la retracción? En la retracción, pues mira, la columna de las vértebras bajas cervicales están en extensión, siempre están en extensión, mientras que las cervicales altas van a tener un grado de flexión con respecto al ATM. Y acá también vemos cómo hay un acortamiento de los infraioideos, ¿sí? De los músculos que estabilizan el hueso ioides, que son estos músculos, los infraioideos, y esa retracción va a hacer que el hueso ioides esté más descendido de lo normal. ¿Qué pasa cuando yo tengo una protracción o una cabeza adelantada? Si yo trato de abrir la boca para tragar, como los suprayoideos están en tensión y el macetero y el temporal también, pues no voy a tener una apertura ideal, ¿ok? Para comer, ¿ok? O para que el bolo alimenticio pase cuando nosotros tragamos. Por eso hay también apnea de sueños y se produce bruxismo, que ya lo vamos a hablar más adelante. Y bueno, en la retracción, pues va a ocurrir que el hueso ya está hacia un poquito inferior, se baja un poco y esa no va a permitir pues que los músculos que estén, sobre todo flexores profundos de la cervical, estén en ese caso contraídos. También pues eso puede alterar la respiración. Otra de las disfunciones que ocurre normalmente en la CTMD es lo que ocurre dentro del disco o el menisco articular que tenemos entre el cóndilo y la fosa temporal. Acá vemos cómo debe ser normal en la imagen de la izquierda superior.